always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath. Halo sahabat fotografi, kembali lagi bersama saya Irfan Malau di channel Malau Studio. Saat ini kita sudah sampai di Pulau Banyak, Kabupaten Aceh Singkil setelah perjalanan 4 jam. Dan akhirnya sampai di tempat yang indah ini. Pulau banyak, 99 pulau. Itulah Pulau Singkil yang kita banggakan. Belanda, Perancis, Belgia, Amerika. Sap, balik lagi bersama kita Malau Studio. Kita kali ini sedang menikmati pantai di Pulau Panjang. Kita mau ikutin terus kegiatan kita mandi-mandi di Pulau Panjang karena di sini memang bagus spotnya untuk mandi-mandi ya.
sekarang di Pulau Biawak. Berangkat, wah. Kita udah sampai, bro. Lihat ujung batu. Ini tuh indah kan? Ini kenal bang? Ini siapa bang Sar buat sana? Hah? Ini siapa? Saya sering lihat. Ayo, kapan lagi? Kalau bukan sekarang. Kunjungi terus Pulau Banyak. Ikutin kita biar makin tergiur di Malau Studio. Oke. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in Kakak lihat sana. cross. Udah angkat lagi badannya kak. Cries and watch me weep. I love everything. Lagi ya. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Ini separuh badan aja. Bang Nob kan mau ke sana. Mau buat logo. Kalau bisa dapat senyumannya Bang Irfan kasih tahu. Buat logo. Oke. Take my eyes open to force reality. Senyum. 1, 2, 3 coba. My way to clear. Coba Bang yang I nyaman aja ya. inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles. Kepalanya agak ditepetin sedikit coba. Apa namanya? Keningnya coba. Iya gitu ya. Iya. Abang tangannya lurus bang. Tangan abang lurus aja yang di sini. Iya, kakak juga coba. Tangannya lurus ke lagi ya. Lagi 1, 2. Iya, coba agak dekat lagi. Badannya bang, jangan nempel lagi bang. Pandangan. Iya, agak dekat ya bang. Kakinya yang nyaman. Kapal kemana? Iya gitu ya, tahan ya. Udah, tangannya udah. Abang agak nunduk ya nanti ya, melihat kakak ya. Agak nunduk lagi badannya juga bang. Ya. Coba kakinya kakinya agak mepet aja. Devils hide behind redemption. Honesty is one way gate to hell. I want to taste consumption. Think faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music to the Enggak. Ini enak ya duduknya ya. Tarik lagi bang, Bu. Tarik ke belakang sedikit. Ya, oke man. 1. just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Counting like the 4-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep.